Pernahkah Anda mendengar suara aneh di mobil Anda? Seperti dengungan halus yang tak terduga, atau ketukan ritmis yang muncul dan menghilang, atau mungkin decitan yang membuat Anda merinding setiap kali Anda mengerem. Jangan khawatir, kita semua pernah mengalaminya. Mobil, seperti halnya manusia, terkadang mengeluarkan suara-suara yang tidak biasa. Dan seperti halnya kita manusia, mobil-mobil ini tidak bisa begitu saja memberitahu kita apa yang salah. Kita harus menebak-nebak, dan terkadang tebakan itu bisa mahal. Tapi jangan khawatir, saya di sini bukan untuk menakut-nakuti Anda. Justru sebaliknya, video ini akan membahas beberapa suara mobil yang paling umum dan apa artinya. Setelah menonton video ini, Anda akan dapat mengidentifikasi masalahnya sendiri, atau setidaknya Anda akan tahu pertanyaan apa yang harus diajukan ke mekanik, sehingga mereka tidak akan menganggap Anda bodoh. Mari kita mulai dengan suara yang mungkin paling umum dan paling mudah diidentifikasi ban kempes. Anda akan mendengarnya sebagai bunyi gedebuk yang ritmis, hampir seperti helikopter yang terbang rendah, terutama pada kecepatan rendah, atau mungkin sebagai dengungan pelan yang meningkat seiring kecepatan Anda. Sekarang, kita semua tahu betapa pentingnya ban, bukan? Mereka adalah satu-satunya titik kontak antara mobil Anda dan jalan. Jadi, menjaga tekanan ban yang tepat sangatlah penting. Bukan hanya untuk keausan ban yang merata, tetapi juga untuk penghematan bahan bakar dan penanganan yang optimal. Jadi, biasakanlah untuk memeriksa tekanan ban Anda secara teratur. Berikutnya, mari kita bahas suara yang tidak ingin Anda abaikan. Desitan rem. Jika Anda mendengar desitan atau gesekan logam ke logam yang keras saat Anda mengerem, kemungkinan besar bantalan rem Anda sudah aus. Sekarang, penting untuk diingat bahwa bantalan rem dirancang untuk aus. Itulah tugas mereka. Mereka mengorbankan diri untuk menghentikan mobil Anda. Tetapi ketika mereka mulai mengeluarkan suara seperti itu adalah cara mobil Anda untuk memberitahu Anda bahwa sudah waktunya untuk penggantian. Dan percayalah, lebih baik mengganti bantalan rem daripada cakram rem Anda. Itu adalah percakapan yang jauh lebih mahal dengan mekanik Anda. Chapter 3. Sekarang, mari kita bahas suara yang bisa jadi memalukan atau keren, tergantung pada usia dan kecenderungan musik Anda. Knalpot bocor. Jika Anda mendengar suara gemuruh yang keras, terutama saat akselerasi, atau suara mendesis dari bawah mobil Anda, kemungkinan besar Anda mengalami kebocoran knalpot. Sekarang, kebocoran knalpot kecil mungkin tidak tampak seperti masalah besar, tetapi dapat menyebabkan masalah serius dalam jangka panjang. Pertama, itu ilegal di banyak tempat. Kedua, dapat menyebabkan gas buang ke dalam kabin, yang sama sekali tidak kesekian Anda. Jadi, sebaiknya segera diperiksakan. Chapter 4. Mari kita bahas suara yang bisa membuat Anda merasa seperti sedang mengendarai kereta barang di atas rel yang rusak, suspensi rusak. Jika Anda mendengar bunyi berderak, berdetak, atau mengetuk saat melewati gundukan kecepatan atau jalan berlubang, kemungkinan besar peredam kejut atau komponen suspensi lainnya sudah aus. Sekarang, suspensi yang berfungsi dengan baik tidak hanya membuat perjalanan Anda lebih nyaman, tetapi juga penting untuk penanganan dan kontrol kendaraan. Jadi, jika mobil Anda terasa sedikit lebih goyang dari biasanya, atau jika Anda mendengar suara-suara yang tidak biasa itu, sebaiknya segera diperiksakan. Chapter 5. Dan terakhir, mari kita bahas suara yang tidak ingin Anda dengar dari mobil Anda. Suara mendesis dari bawah kap mesin. Ini bisa menjadi tanda beberapa masalah, tetapi salah satu yang paling umum dan serius adalah mesin yang terlalu panas. Jika Anda mendengar suara mendesis, atau jika Anda lihat keluar dari bawah kap mesin, segera pinggirkan kendaraan Anda ke tempat yang aman dan matikan mesin. Jangan pernah membuka tutup radiator saat mesin panas. Anda bisa mengalami luka bakar serius. Sebelum hubungi truk derek dan biarkan cepat profesional ininya. Jadi begitulah, suara-suara mobil yang paling umum dan apa artinya. Ingat, mobil Anda mencoba berkomunikasi dengan Anda. Itu tidak bisa menulis surat atau mengirimi Anda pesan teks. Jadi ia harus mengandalkan serangkaian dengkuran, klik, dan dentuman untuk menyampaikan maksudnya. Mendengarkan suara-suara ini dan mengatasinya sejak dini dapat menghemat banyak masalah dan biaya dalam jangka panjang.
Dan percayalah, mekanik Anda akan berterima kasih karena telah datang dengan informasi. Bukan hanya dengan ekspresi kosong dan deskripsi yang tidak jelas, seperti suara lucu atau sesuatu yang pecah. Terima kasih telah menonton, dan sampai jumpa di video berikutnya, di mana kita akan mengeksplorasi seluk-beluk cara mengganti ban tanpa merusak punggung Anda atau ego Anda. Semoga informasi ini membantu Anda mengidentifikasi dan mengatasi suara aneh di mobil Anda. Jangan lupa untuk selalu merawat kendaraan Anda agar tetap dalam kondisi prima. Sampai jumpa di video berikutnya.